Kajis. Yom. Ay, jangan lupa subscribe guys. Apa? Apa itu? Mau dimasuk YouTube. Gak ada. Ada bagusnya juga tahu cang. Ya ada bagusnya sempat ngurus mak. Iya kan? Iya, sempat jatuh segala. Iya, sakit banget. Tadi Maulana ngebel. Tak kesini yuk. Tahu punya malam ini kayaknya pada kurang tidur. Tapi ya kan pagi-pagi tadi halal bihalal. Di sekolah iya. Jadi bangun pagi lah tadi. Ya belum begini. Tengok lah kan nanti kalau nanti mau jangan. Kasihan deh kan kalau jam kurang tidur ya. Kalau dia mau baru tak bikinin. Dia kalau kesini dia minta bikin kopi. Iya, kurang. Habis ya? Tadi cuma segadis saja dari menu. Hari ini cuma gadis saja yang menu. Nggak ada datang nih. Aku tanyain kan. Emang nggak ada yang datang kau? Ketik yuk gitu. Ya terus kan besok mau ke situ. Nggak ada. Kita nggak datang juga aja. Jadi emang tak datang nggak tahu kali dia tahu orang telepon nanya dengan aku. Nggak datang. Oh sibuk dia kali dia duit ya. Iya. Nggak datang. Padahal udah dekat lah dia. Syukurlah udah nyampe dah. Nggak ke sana, jaga aja sama Dedi yang datang. Tahu. Cuma itu masih penting gadis ya. Dedi. Maklum. Tadi tuh kita itu kalau nggak bisa sampai nabi itu kita enaknya kalau sudah nabi tadi kan nggak dibuat ya cuma dari penerima itu nggak tolong didaftarkan di rumah sakit kulit ya kan biar nggak mak juga biar nggak nyangka lagi gitu ya kan nanti kata Maulana ngomong sudah rujukan dari kates rujukan akpen Oh, sudah ada di situ ya. Karpen suruhnya. ya Dan di KT itu. masalahnya BPJS ini kan hubungan kan urip ya kan Ya. makanya bang yang tadi Urip. dia belum Nggak. terus si Iman Elko itu apa dia kan deket rumahnya Ya. nah setelah dia ngurus itu dari mamanya tidak masuk aja dan nggak lama prosesnya itu kan capek lah maknya kan kayak gitu Oh, jadi nggak jadi ke sana. nah, jadi yang Ya karena sudah ada rujukan mending ke situ lah yang ngikutin ya kan prosedur. Dia melakukan prosedur dia. stempelnya sudah Ya. Jadi Maulana tuh cuma minta antar ke bayi ya. Kayak grab dulu kan nggak bayar lagi gitu. Kayak di sana siapa tahu penuh pula. udah di luar nggak juga ya kayak apa aja ya Allah namanya kayak gitu mobil ada berdua kan di tempat sini mobil berhenti ya bisa aman dong kayak orang kayak misalnya terdampar kayak gitu Iya. mau kelas mah dan jangan ngapa ya gitu deh atau ya kalau sudah bilang ngapa ya aku mak di sini mak di luar sama soalnya ya kan dapat jaket apa Ucap-ucapnya Maulana. ojo Tadi pergi kayak iya ini anakku suruh tunggu kau tendak. Tunggulah dulu nih grab udah datang yuk kata aku bilang. jadi nggak sampai si anu kok udah ngomong kayak gitu gitu nah depan ini kan emak dan ya dokternya tuh dikasih tuh menyuruh di dalam aja nunggunya tapi mamanya kesal ngapain di dalam orang nggak dikasih tempat udah lah nenek nggak dikasih tempat udah biar di luar aja nunggunya ya langsung keluar maknya emang gitu ya orang dia itu disuruh nunggu di dalam aja nenek di dalam aja manggilnya nenek
lega nih yuk kalau mau tidur sebelah. Kayak aku melahirkan dulu itu. Udah kelas 1. Nah, punya es mama itu kan kelas 2. Oh tadi kalau memang Dinda nak nunggu si Dinda baik dan Jangan ipau. jangan lupa. Tapi mau mengenai Fitri, alah kan. Kalau si ipau sih mau aja dan apa dia bisa ngurusin air. Nggak bisa lah, masih kecil. Wah, kan dia langsung ngomong masih kecil. Iya tadi. Iya, Ya Dinda perusahaan udah hukum depan balik deh. tadi. Dinda mau deh tuh. Orang kemarin tuh kalau nggak kalau menganu Dinda mau lah gitu ya. Kita sama Fitri aja besok. Gue masih kelihatan Tapi itu kuliah masih. masih. Kayak demi apa lah itu kayak berbalik. Balik itu. Nak melok dulu gaya-gaya. Bukan tutup nak melok gaya-gaya. Kadang aku sih kalau muat tapi dia nggak bisa Dinda tinggal masih. Muat nanti si adek itu lagi tidur itu. Kamu sebutin sana katanya bidan dah kantor gini-gini. Oh, letek dia dengan tanah. Allah. Ganteng-ganteng. Tapi pengen cuci mata berarti. Karena nyengok nyai. Ah. Tebar pesona tuh lah kali. Dia tuh ada teman akrab di Jakarta dokter spesialis kandungan. Siapa? Itu Teman anu nah. teman di mana? Teman main-main anu ini. Teman main game juga. Main game. Di dunia maya lah. Iya. Dunia maya tuh. Tapi ini banyak juga temen dunia maya tuh. Banyak banget di dunia maya. Iya. Abang tadi Dinda aja itu jangan ipau. Iya tadi. Kan soalnya kalau ditinggal kalau diambil Dinda melok kita sekian pula Fitri DWA. Nah jadinya ya tak di ipau tinggal di rumah. Di mana sih enak dia? Sama Biti lah. Sama Piti tadi. Nangis lah. Enggak lah. Tenang, adiknya tidur bangunnya pagi lagi tadi. Baru tidur ya. Jadi kalau baru tidur lama. Bangun tidur lagi deh. Ya, Nah bangun lagi tuh baru mulai ngangkat-ngangkat burit nih. kayak bapak ya. Apa ada mak? Apa ada bangun? Apa? Ya, dari bukit. Habis itu bapak video call. Maknya ini nih tempat kecil dengan aku nih. Kan kemarin tuh suruh lepas semua perhiasan. Tadi udah lepas aku. Ya udahlah simpen lah kau. Kemarin kirim belanjaan aja. Mak nengko kepikiran warung lagi habis kalau Baru mana? warung dia. Jangan lah apa jadi esi dulu lah. Lah, ini sekate orang di situ kan kita Kata yang main, dah aku selama ini karena Kalau ketemaknya. ketemaan nggak ada ke situ. Tadi lah ada emak di garang apalagi di emaknya. Makan lemak jangan lama-lama. Ke rumah sakit sehat-sehat lah. Emak tuh belanja terus Gasak dikasih emang. di rokok, ngelanau. Abesi itu. Habis lebaran itu juga kalau nggak salah emak belanja rokok Pusing, lagi. iya pusing jadi emak Itu Pak Sadi apa? Tak tahu dibeli di Pak siapa ya. Rokok habis. Iya rokok habis abinya tak ada keluaran itu. Berputing. Parkir. Jauh jam. Jalan ke Mengkol. Ya tuh ada. Diangkat. Di sini model-model kayak gitu kan. Polisi. Polisi. Menang Dewi. Ya. Enggak maksudnya kan mau nangkep apa? Hah? Maksudnya? Ya kayak
Dirman nggak gawe. Iya, itu ya ini bapaknya dari Sudang kan materanya itu. Nah, Sudel itu yang punya PT itu. Nah, Sudel lagi nggak ada bininya doang. Udah lah, nanti kata bapaknya telepon aja lah. Udah datang silaturahmi kok, dia nggak ada. Mau ngomong itu, masukin dia itu. Waktu itu udah ada di kamar lah, kata rumah lah aja dulu. Soalnya misalnya nggak ada. Ada. Udah gitu cepetan telepon aja. Udah Dirman tuh udah kenal, baru dia kenal dengan dia itu. Cuma telepon di tempat di PLTU Sebalang itu. Dia tuh punya ini sendiri, PT sendiri itu kan. Masih masuk ke Batu, masih masuk ke mana. Nggak punya keberanian. Ya ternyata sudah ini loh, udah dari channel. Kan banyak support di PLTU Sebalang. Masuk salah satu support itu kan. Itu dari rumah sakit itu langsung pakai baju di semalam. Pakai baju, masa baju mau berangkat itu. Itu kan dalam berangkat. Biasa banget. Selawat itu mana sih? Nah, taksinya datang cepetan. Ya kan digoreng lah cuma. Pakai di sana puas gitu. Iya kan? Tempat duduk yang pojokan itu di situ. Kalau itu bagaimana? Bisa ke telepon ya. Kali-kali ya ke telepon. Aku tidak rumah. Dan rumah Saya tak jadi. ini ngundang kau makan. Kau belum ke sana memang ya? Kau memang belum ke sana. Ini orang datang dia betul. Masih mau datang. Nggak tahu, waktu kan sekarang mengatakan KB tuh, ya kan? Berarti dia kan undang tuh datang semua. Berarti kan nggak datang KB tuh kan? Tahu-tahu dia kan malah betul ucap-ucap.
masih patah tulang ekor bahaya. Dia itu cemas tahu. Iya. Bahaya tuh. Apalagi kita duduk jatuh. Patah tulang ekor. Udah lompat aja apa-apa Iya, lagi. berarti dia cemas. Jangan apa-apa lah kata dia. Sakit kata dia. Namanya sudah tua kalau ngewek. Jatuh lumayan juga lah. Sing aku muda terus. Wah, tepat di bagian depan itu ya. Iya, jadi nggak sarang Iya, rendah.